Mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla anih tơjĕ. Yua anŭn tơlơi kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi pơhing phrâo anai rĭm rĭm mông kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh pơñen thâo pơklă. Yua hơget lĕ mơi kiăng tơ ih ƀuh pơñen thâo pơklă, yua dah abih bang tơlơi hơdip ta ala ta thâo pơñen ƀuh pơklă kah, kơ ta dưi kơjăp amăng pran jua tơlơi hơdip kơ ta pô. Tơdah bruă ta ƀu thâo ten ôh, laih lăng kăn thâo hmâo thâo krăn lơi phŭn akha. Mă tơlơi anai, ta ƀuh, laih ta rŭng răng, ta hil nač, ta pơčŭt pơčao kơ ayŏng adơi plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn mơnit anai kơmơi hmâo ƀiă mông anai, brơi kơmơi pơdah brơi ană ƀôn sang ta, laih abih bang hăng tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr hăng tơlơi geh găl kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ƀôn sang ta ƀơi ala anai. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng ruai kơ tơlơi tơpul krŭ hăng tơlơi pơkơdơ̆ng, ruă ruai hăng tơlơi geh găl. Anŭn lĕ tơlơi anai mơi đĭ, kâo pơdah đĭ kơ gah anih tơpul mă bruă laih dơ̆ng djru tar ƀar mơnuih. Rĭm čô kơ ană čar kơmar ta đuaĭ čar adih, ƀôdah čar anai. Wơ̆t dŏ tơlơi tơnap tap, wơ̆t dŏ hăng tơlơi rơnŭk rơnua, wơ̆t dŏ anih đuaĭ kơdŏp. Kiăng kơ ană ƀôn sang ta krăp lăng, laih krư̆ hmư̆ pơñen, brơi ta thâo klă, ta anăm ƀuh, laih rŭng răng ôh, samơ̆ ta tơlơi hơget ôh. Khă dah ta dŏ pơ anăp, khă dah ta ngă tha jơ̆ng yang, khă dah mục sư, khă dah ta plơi pla đôč đač, khă dah ană biă, khă dah ană čô. Abih bang, ta khŏm lăng pơñen. Ta hmâo rŭng răng samơ̆ ta. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, kâo pơdah mơi pơdah anai lĕ, pơdah anai gah grup mă bruă Dega News. Tơlơi anai lĕ tơlơi pơhing gah Dega News. Gah Jrai News Free anai lĕ, ră anai kâo pơčih kâo ka hmâo đĭ ôh, kơ anŭn kâo đĭ gah anai. Hlâo jing dua bit. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai ta pơhing ih ƀuh lu tơlơi pơhing lăn ala anai. Yuan pia thông tin báo chí hmâo ƀiă ôh. Tar ƀar mơnuih ta ƀă kwar. Hơdip lăn ala anai. Pô dih rơwe pơkăl mă kơ ñu, ih ƀuh thông tin tơlơi pơhing Yuan. Tui tơlơi pơhing Yuan hơget ñu kiăng ană ƀôn sang ñu ta lăng. Ñu mơ̆ lăng tư tưởng Hồ Chí Minh ñu. Pơ hlơi lăng tư tưởng Hồ Chí Minh ñu lĕ, tơlơi ană plơi pla kơ ñu pô, kơnung djuai ñu pô, ñu thâo lăng yơh. Bruă ngă kơ ñu pô mơ̆. Yua khua lăn ala arăng. Yua pơdah hăng tơlơi tŭ ơ hăng kơ bruă kơ ñu ngă mơ̆. Tơdah ih ƀu tŭ ơ lĕ ñu lĕ ih mưč kơ đảng kơ ñu. Ñik ñak kơ tơlơi bruă kơ ñu ngă ƀu hiam ôh. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng pơdŏng đĭ, ruă ruai kơ brơi ană ƀôn sang ta ƀuh pơklă. Yua ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih tuai ôh, ta lĕ jing pô phŭn. Tơdah ta mơnuih tuai tui hăng mơi, mơi rai čar Thái anai, mơi lĕ jing mơnuih tuai. Mơi kơdŏp čar Thái anai. Jing Thái yơh mơi, mơi Thái lĕ kơ mơi ană plơi pla kơ ñu pô. Hmâo. Ñu iâu ƀing mơnuih bất hợp pháp. Ƀu hmâo hrăm ar, jing mơnuih tuai. Tui hloi. Ñu kiăng ngă hmâo tŭ ñu, kiăng tơlơi kơnuk kơna ñu trŭn, kiăng đuaĭ hĭ ƀing ñu, ñu kơ ñu hmâo tơlơi dưi. Ană plơi ñu kiăng đuaĭ mơi ñu hmâo tơlơi dưi mơ̆. Pơ ta pô lĕ, tơ kơ bruă ruai kơ ană ƀôn sang ta ană čư̆ čan ta pô, ră anai anih dŏ lăn ta pơngơ̆r dih. Ta pô lĕ. Hiư̆m pă lĕ, ñu ngă ană čar plơi pla ta, čar kơmar ta. Đa đuaĭ čar dih, đa đuaĭ čar dih. Hmâo pơdai mă gŏ kyâo pơtâo sĭ djel lĕ. Yua anŭn tơlơi anai, yua mă mơ̆ng ta thâo tơlơi anai lĕ. Ta ruă ruai pơdơ̆ng đĭ, met wa khŏm tŭ đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Ayŏng adơi plơi pla ta đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Ƀu djơ̆ đuaĭ yua kơ tơlơi pơdrŏng sah ôh met wa. Brơi tơ ih thâo klă. Yuan ñu đuaĭ tơlơi kiăng pơdrŏng sah. Ih ƀuh Yuan. Djăp anih ñu nao, thậm chí čar châu Phi yơh, pơiăt. Laih dơ̆ng tơlơi tơnap tap kyâo pơtâo, ƀu hmâo đĭ piar leh, kơ anih čar châu Phi dih. Ñu nao mơ̆, hơget ñu nao. Ñu nao ĕp tơlơi pơdrŏng sah. Ñu nao, ñu plư kơ ană ƀôn sang ră kiăng hmâo lŏn. Ñu nao, ñu kiăng tuh kơ ană plơi pla ñu dŏ pơ čar anŭn yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi krŭ ruă ruai. Rĭm met wa khŏm tŭ ta krŭ hơnai. Ƀing ta anăm ƀuah pô lĕ ôh. Yua anŭn hơget lĕ, kâo kơ lĕ tơlơi ƀuah, tơlơi hil nač, tơlơi anŭn tăm thâo jing bruă. Anŭn tơlơi anai kâo brơi tơ ih, kâo răk thâo hăng tơlơi Yuan. Tơlơi rŏng anai, ñu hmâo mă bruă. Laih dơ̆ng kâo kiăng răk mơ̆, truh anih, hơdră kơ pôl met wa khŏm. Tơl ơi khua ta, Viêm Thom kơ kơsô. Laih kiăng tơ ƀơi anai hơnai dŏ hơdip hơnai lĕ, rŏng anai. Hmâo mơ̆ mơnuih dŏ hơdip pơkŏn dơ̆ng. Ñu ka ƀu pơdah ƀơi kơnưl, pô mă bruă ôh. Laih anŭn ră anai tơpul ñu iâu anŭn RIF anai VN Việt Nam. Anŭn ñu iâu chính quyền Việt Nam thường xuyên ñu iâu tuyên truyền mơ̆ng tơña. Ñu ră tổ chức Đêga là các tổ chức phản động. Ih ƀuh yơh. Tơlơi phản động, tơlơi tổ chức, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ñu thâo mĕt wa. Sui kơ anŭn laih. Ñu thâo. Djŏp ñu thâo laih. Yua kơ anŭn abih bang kơ tơlơi anai, yua hơget ñu yap ta phản động. Yua hơget lĕ. Yua ñu ƀuh kơ tơlơi anai, ñu kiăng ta dŏ păl nao kơ ñu, kiăng ta dŏ čem nao kơ ñu, ta ƀu kiăng kơ ñu. Ñu lĕ ih phản động yơh. Ih ƀu mŭt kơ ñu laih, ñu lĕ ih kẻ xấu. Ih ƀu mŭt, ƀu nao, ƀu ngui ngor, ƀu ñum pai, ƀu ngă sat tui tơ ñu lĕ. Ñu lĕ ih chia rẽ đoàn kết. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai ta ƀuh. Lĕ dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng, có âm mưu ñu lĕ phá hoại đoàn kết ñu lĕ các dân tộc tại Việt Nam, ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ tơlơi phá hoại chính sách đoàn kết. Anŭn tơdah ta nao hăng tơlơi phiăn, ta pơdah hră tơlơi geh găl tơlơi phiăn. Ta nao phá hoại ñu mơ̆, ta nao prai mơ̆, pơ Hà Nội ñu dih. Hmâo yơh tơm čô mơnuih Yuan. Kơnuk kơna phung roh, kơ đảng cộng sản anai ta pơkiaŏ đuaĭ, pơklĕ plơi pla pơ Hà Nội ñu dih. Tơm boh plơi laih ta pơjing. Tơm čô kơ ñu, ta mă nao krư̆ ñu pơ Hà Nội dih, ƀôdah ta nao krư̆ ñu djăp anih. Ta hmâo mơ̆. Ană Jrai rơbê ta hmâo krư̆ tơ ñu ôh ayŏng adơi. Anŭn anai ta tŭ jum ta thâo khăp. Ană Jrai rơbê ta. Ta hmâo ngă prai tơ ñu. Ñu lĕ ta ngă prai kơ ñu. Yua anŭn ñu soh ƀơi tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng kiăng ta ƀu yua anai ñu lĕ. Thực tế anŭn mơ̆ng tơña là gì? Tơlơi đăp kơ hơi. Yua hơget hmâo nguyên nhân arăng tơm anăn mơ̆ng tơña hlơi ñu. Anŭn ñu lĕ các tổ chức ñu các dân tộc này được thành lập để làm gì? Anŭn ta thâo, tơ ñu tơm tŭ tơ anăn. Tơ pơkơdơ̆ng bruă hăng nao hăng tơlơi hơget ñu kiăng. Ih thâo laih. Yua rĭm čô čơđai anet čơđai prŏng ta thâo. Ană Jrai rơbê ta. Ta kiăng rơngai kơ ta pô. Lŏn ala ta pô. Kiă kriê ta pô. Ơi yă ta pô, amĭ ama ta pô. Prăk ta pô mơ̆ wai lăng. Sang jơnum ta pô mơ̆n, ta ngă. Ta ăh hmâo sang jơnum ta hmâo prăk ƀu djơ̆ anŭn. Nao tuh jia mơ̆ng tơ ñu ôh. Yua anŭn ñu lĕ có giống như sự tuyên truyền bị dân mỹ nhân như nó quá như on, Hà Nội bịa đặt là xâm lược. Yua anŭn ñu lĕ kơ abih bang tơlơi anai lĕ ñu sắp đặt ñu anai dih. Kơnơ̆ng tơlơi ƀing kơnuk kơna bịa đặt đôč. Kơ ană čar kơmar ta. Laih dơ̆ng hăng tơlơi pô rŏng anai. Ñu lĕ ñu mă bruă mŭt hrŏm tơpul Yuan. Laih dơ̆ng kiăng pơdah kơ bruă kơ ană ƀôn sang ta mơ̆n. Yua anŭn ih thâo Yuan. Abih bang, pă anih lŏn čar tơpơngư ta Yuan mơ̆n lu. Pă anih čar Mi Yuan mơ̆n lu. Laih dơ̆ng čar Prăng Yuan mơ̆n lu. Djăp čar Yuan lu sơsel. Samơ̆ tơdah ih kiăng ngă bruă, ih kiăng pơdah kơ ană ƀôn sang ih, ih pơkra hiư̆m pă. Tah ƀĕ kyâo ih glăm hơčâo ih ƀu dưi ôh. Yua hơget lĕ, ta ka hmâo phŭn kha, yua anŭn ƀu dưi. Hmâo laih phŭn, ră anai ta hmâo phŭn kha ta laih, đưm đă ră hlâo dih. Mă mơ̆ng thŭn, hơget ñu nao. Tui rơnŏng rŏng anai, lịch sử ih thâo, tơlơi krŭ ñu dŏ pơtlê. Ih lăng kơ abih ñu, ñu dŏ pơtlê, laih dơ̆ng ñu mŭt, ñu mă bruă hăng Khmer, laih dơ̆ng hăng wơ̆t ƀing Mnông mơ̆n, ñu iâu Y Hùng. Wia Y Hùng, ñu dŏ gah čar kiăm čar Prăng dih. Thụy Điển ñu dŏ. Yua anŭn tơm rơnŭk ñu anai ta ƀuh laih, rơnŭk ñu anai laih thŭn tha laih tơ gơ̆. Bruă ñu dưi ngă ñu pơdah amăng thế giới anai thâo. Anŭn ñu, tui rŏng anai lĕ ñu mŭt gah tơpul Yuan, mă bruă kiăng pơdah kơ ană ƀôn sang ta mơ̆n. Kiăng pơtlaih kơ ană ƀôn sang ta mơ̆n. Djŏp djuai anai. Samơ̆ ană Jrai rơbê ta ayŏng adơi plơi pla ta ƀuah hil nač. Anŭn tơlơi ta ƀuah anŭn ană mơnuih, tơdah ta ƀuah ta nao pơ ta. Ta hmâo liên quan hăng Yuan tui mă. Yuan lĕ bruă Yuan ñu. Tơpul kơ hmâo ruai lu wơ̆t ayŏng adơi tơdah ƀing ih mơ̆ glĕ ayŏng adơi ah mĕt wa. Jơlan arăng ngă hơčră đu. Samơ̆ jơlan arăng djơ̆ mơ̆ arăng brơi sa Yuan rơbat. Djơ̆ mơ̆ arăng brơi sa Mi rŏk. Djơ̆ arăng brơi sa ană plơi pla ană Jrai rơbê ta yơh. Ñu kiăng pơdah mơ̆ abih bang. Jơlan sa Yuan rŏk ƀơi anŭn mơ̆. Anŭn arăng tơm pô phat kơđi. Pô phat kơđi anai ñu hmâo ruah Jrai, ñu kăn ruah Bahnar, ñu kăn ruah Yuan mơ̆. Ñu hmư̆ abih bang. Anŭn đưm đă hlâo dih ta tơƀuah kơ met wa, ta tơñik ñak ayŏng adơi, ta tơmuč kơ ơi yă ta. Ƀuh anai rŏng lĕ anai rŏng kơ Yuan. Ƀuh Wia Mơthôm kơ djă bruă anŭn, yua lĕ Wia Mơthôm ngă krŭ anai yơh, pơdjai kơ ană ƀôn sang. Leh Wia Mơthôm ană čô Wia Mơthôm anai, tơl Wia Mơthôm anai ƀơ̆ng prăk, ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng pơprai ayŏng adơi ah, met wa. Prai ta pô đôč. Bruă kơ tơ ngă tui anŭn, ta bơni tơ ñu. Bruă ñu ka ƀu truh čah ta truh tơnal ôh. Ta nao, kiăng hĭ. Ta rơpiăt čơpit nao čơ jơlan. Ră anai ta hmâo phŭn kha ta pô, ta hmâo păng kơ pô lĕ. Ih thâo ană Jrai pê ta dŏ hơnai pă Jrai, pă čar Mi dih, tơm rơbăn kơ mơnuih, tơm rơbâo kơ mơnuih leh. Đưm đă ră hlâo dih nư rơnŭk Wia Mơthôm anŭn, ka hmâo mơnuih ôh. Rŏng anai nao dŏ hlâo kơ anŭn, ka hmâo mơnuih lu ôh, ƀiă đôč. Hmâo mơnuih lu tơm ngă tơhan Mi ñu iâu Yên Hắc Ô. Ƀing Yên Hắc Ô ih thâo leh. Mi, dŏ jum tơ ñu. Yua ñu ngă tơhan Mi, ñu nao pơ čar Mi dih. Ñu nao thuộc kơ Yên Hắc Ô. Pơ Yên Hắc Ô hiư̆m pă. Ñu thâo mơ̆n tơlơi krŭ. Samơ̆ ñu ƀu hmâo tơlơi găl ôh jing. Truh thŭn 2001 hiư̆m, Wia Mơthôm trŭn hơdră. Bruă Wia Mơthôm hăng ŏng ơi rŏng anai, ñu jing sa đôč. Khă dah ih lĕ gah Yuan đôč, ñu ăt pơdah kơ kiăng plah kơ ană plơi pla ta mơ̆n. Yuan anŭn. Ayŏng adơi ană plơi pla ta đôč, ñu hmư̆ ta wăl, ñu lĕ ôh, rŏng anai ñu gah Yuan, Wia Mơthôm gah Đêga mơ̆. Pih păng, kiăng pơtlaih ană ƀôn sang ta. Dah ta ƀuh pơñen thâo kơ ayŏng adơi. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ pih păng, anŭn kâo kiăng răk tơ ih, ƀuh thâo klă. Ñu lĕ iâu anŭn kính mời quý vị nghe bài phỏng vấn anŭn giữa đài anŭn London. Lê Trong Việt Nam với ông Rong Nay và Phó Chủ tịch Hội đồng các dân tộc bản địa Tây Nguyên Việt Nam ngày nay và là Chủ tịch tổ chức nhóm nguyện, nhóm nhân quyền Montagnard, ñu iâu MHR, để tìm hiểu rõ hơn về hội đồng. Anŭn ih ƀuh ñu lĕ. Anŭn kâo brơi ih hmư̆ klă lăng pơñen. Pih păng hăng ayŏng adơi. Tơlơi anai kâo brơi ih hmư̆ ƀiă tơlơi ñu pơhiăp. Rŏng anai ñu hmâo phỏng vấn hăng tơlơi arăng tui duah tơña kơ bruă. Anŭn nè. Xin kính chào ông Rong Nay, Phó Chủ tịch Hội đồng các dân tộc ở Việt Nam ngày nay và là Chủ tịch của Tổ chức Nhân quyền Montagnard MHRO. Xin cảm ơn ông đã dành thời gian quý báu để trò chuyện với đài chúng tôi. Trước tiên xin được hỏi ông là các từ là như là người Thượng, người Montagnard hay là người Tây Nguyên đó thì có ý nghĩa giống nhau hay là khác nhau thưa ông? Và cái từ này là được dùng để gọi dân tộc nào? Sự khác biệt giữa Montagnard và người Tây Nguyên. Người Montagnard đó là từ người Pháp gọi người Thượng ở cao nguyên. Từ khi Pháp tới cao nguyên lần đầu tiên, họ thấy rằng những cái bộ lạc này sống rải rác ở cao nguyên, mà cách nhau có 3, 4, 5 cây số một làng, là họ mới nghĩ rằng cái dân tộc này giống như là người miền núi. Cái từ mà Montagnard này là cái từ cả thế giới, bộ lạc nào mà sinh sống rải rác, mặc dù không có trên núi non, nhưng mà sống rải rác đó là người Thượng, người ta gọi là người Thượng. Cái danh từ người Thượng này, nó từ năm 848. Yua anŭn ih hmư̆ laih, rŏng anai ñu tŭ pơdah kơ pih păng ană Jrai pê ta hơdip hlâo kơ anŭn laih, ƀu djơ̆ prŏng anai ôh. Anŭn anai ƀing Yuan ñu blĕ ta, hăng tơlơi ñu lĕ jing nŭk gĭt gai ană Jrai pê ta. Anŭn mông anai hlâo pih mông laih kâo pơdah ƀiă mông ayŏng adơi, hmâo mơnit mông kâo ruă ruê, lĕ kâo pơdah lu hloh dơ̆ng tơm hơdră rŏng anai ñu ruă ruê kơ pô kơnưl, pô phat kơđi, ƀing arăng tui duah, arăng tui tơña phỏng vấn ñu. Anŭn mông anai kâo bơni pih păng ayŏng adơi pla khăp ayŏng.